Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UATV, studiyada Ukraina haberleri. Ukraina şarqında vaziyetniñ kerginleşmesi, Donbassta geceden başlap eki ukrain askeri elâk oldı, sekiz arbiy yaralandı. Rusiye işğalcileri Donetsk vilâyetindeki Novoluğanske rayonında ukrain qoruv noqtalarına ücüm etken. Duşmanlarnıñ 120 millimetrli kalibrli mina Ukraina qurucılarınıñ sığınaqlarına tüşken. Elâk olğanlarından biri poltavalı Dmitriy Pruglo, Donbassta 2014 senesinden cenkleşken, o 28 yaşında edi. Ekinci şeit 23 yaşındaki Maksim Oleksik, Milliy gvardiyada bir buçuq yıl hızmet etken. Vorojıy obstril z minometiv 120 kalibra, a takož 120 kalibr mina toplarından ve 122 millimetrlik artilleriyadan duşman ücümi gece saat birde qayd etildi. Ateş Klinskaya qasabası tarafından açılıp, aman-aman bir saat devam etti. Bu vaqıt içinde duşman Ukraina ordusı noqtalarında on sekiz artilleriya ve on bir mina topularını attı. Yaralanğan ve zarar körgen episi arbiyler gospitallerge yollanıldı. Umumen geceden berli boyevikler Ukraina Birleşken Quvetleriniñ noqtalarına qarşı doquz kere ateş açtı, Travnevo, Zaytsevo, Gnutovo ve Novogeorgivkanen Pavlopol ateşke tutulğan. Anda boyevikler piyade maşnalarından, avtomatik granata toplularından ve başqa silâlardan urğan. Öz nevbetinde Ukraina tarafı da ucumlarğa cevap köstergen. Kremlniñ Ukrainada tecavuzğa alâqası olmağanı aqqında arizasını red etip, işniñ baqılmasına keçmek. Böyle etip, Kiyev, Rusiyege qarşı davanıñ soñki baqıluv kününde Birleşme Milletler Teşkilât Halqara mahkemesine muracaat etti. Rusiye temsilcileri mahkemecilerniñ işini baqmamağa ikna etmege çalışqan, Kiyev ise, aksine, iş baqıluvınıñ devam etmesini talap etken. Rusiye Halqara mahkeme ögünde alınğan mecburiyetlerini becermeyip, ilhaq etilgen Qırımda repressiyalar siyasetini devam ettire, Moskvanı eki beyannameniñ bozulmasında qabaatlaylar, birinciden, milliy alâmetke köre basqı köstermesinde, ekinciden ise, terrorcılıqqa maliyeviy destek köstermesinde. Rusiye delegatsiyasınıñ vekili bildirgenine köre, eger sözde DNR ve LNR terroristik teşkilât dep tanılmağan olsa, demek Ukraina sanki dersiñ olarnıñ terrorcılıq areketler yapmasını ilân etip olamay. Faqat terrorcılıqqa maliyeviy destek kösterüvnen küreş boyunca halqara konventsiyasında belgilemeler degil de, terakt becerilmesiniñ faktı qayd etile. Ukraine came here only as a last resort. Ukraina bu mahkemege soñki basamaq olaraq muracaat etti. Rusiye qomşularına qarşı tecavuz kösterip, dünya tınçlığını boza. Kreml bütün halqara añlaşmalarnı bozğan vaqıtta biz susmamaq kerekmiz, olarnıñ manipulâtsiyalarına yol bermemelimiz. Eger Ukraina delegatsiyası Birleşme Milletler Teşkilâtınıñ Halqara mahkemesini inandırıp olsa, mahkeme ameliy iş baqılmasına keçecek. Yılnıñ soñunace mahkeme qararınıñ çıqarılması beklenile. Ukraina Rusiyege qarşı davanı 2017 senesi yanvarniñ on altısında bergen edi. Daa eki ay SİZOda Qırımnıñ işğalci mahkemesi hasta olğan qırımtatar faali, siyasiy mabüs Edem Bekirovnıñ tevqif müddetini avgustnıñ on ekisinece uzattırdı. Böyleliknen, mahkeme imaye tarafından berilgen ev nezareti altına keçirüv boyunca muracaatnı red etti, mahkeme oturışuvında Edem Bekirov mahkemeci ve qabaatlav tarafınıñ suallerine cevap bermegen. Mahkeme devamında Bekirov qolunda başta yaşlar, soñ qartlar, şimdi qadınlar, nevbette kim, balalarmı, degen yazılı kâğıtnı tutqan. Böyleliknen, o ilhaq etilgen yarımadada Rusiyeniñ repressiyalarına qarşılıq köstergen oturışuv bir qaç saat keçip başlanğan. Bekirovnıñ şeker hastalığı olmasına baqmadan on eki saat aşsız ve tibbiy yardımsız tutulğan. Edem ağa taqiqat içün sapa-sağlam, sanki bir gruppa saqat degil. Men vesiqalarnı ketirip olarğa köstergenimce, iş materiallarında bir şey yoq edi, amma ep bir bu vesiqalarğa da mahkeme pek qulaq asmadı. Edem Bekirov keçken sene dekabrniñ on ekisinde Qırım memuriy sıñırda FSB tarafından tutulğan edi, oña qarşı silâ saqlaması boyunca iş uydurıldı. Edem Bekirovnı bir ayğa yoq, bir ayağı yoq, o şeker hastası, bundan ğayrı yüregi de hasta. Aman-aman yarım yıl devamında apiste tutulğan faalniñ sağlığı kün-künden beterleşe, dey adliyeciler. O tıbbiy yardımğa muhtac, amma işğalciler buña imkân bermey. Mariupoldeki Beyaz melekler, bu qadın-qızlar içün teşkil olunğan mudafaa kursları. İdmanlar olar çeşit dögüş tehnikalarını, pıçaqtan nasıl etip qorçalanmağa mümkün olğanını ögrene Birinci bedava kurslar başta Harkovde, soñra ise Mariupolde açıldı. Endiden cebege yaqın şeerde yaşağan qızlar özüni nasıl qorçalamağa bile Beyaz melekler aqqında tafsilâtlıca malümat mühbirlerimizniñ levhasında. Gece klubnıñ oyuncısı ve aynı zamanda qaravlı Anna bizge öz ayatından meraqlı ikâye aytıp berecek. On yaşta ekende küreşke qatnamağa başladım. Bir qaç yıldan soñ anamnen babam meni oyunlarğa berdi. Küreşke ise qatnamağa yasaq ettiler, çünki er vaqıt idmanlarda bir şey ola edi, bir yerde illâ kögerik peyda ola edi. Oyunlarnen altı-yedi yıl oğraştım, aynı zamanda kikboksingge qatnay edim. Donetsk vilâyetinde başta birincilikni aldım, kelecek sene ekincilikni, soñ eki kere Ukraina çempionatına bardım. Ukraina kupasında üçünci yerni aldım. Evge kelsem, yüzüm şişik, anam pek açuvlana edi. Meni yibermesi kelmey edi. Amma men açuvlanıp, asile toqtatmadım. Şimdi qaravul olıp çalışam, esas obyekt, gece klubı. Qızlar içün küreş derslerini alıp baram. Derslerimiz eki qısımğa bölüne, başta silânen qullanuv dersleri, olarnı Shid arbiy qısımınıñ vekilleri alıp bara, soñra menim özüni qorçalav derslerim başlana. Şimdi Beyaz melekler leyhasınıñ idmanları keçken salonğa ketemiz, anda qadın-qızlar özlerini qorçalamağa ve mudafaa etmege ögrene. Beyaz melekler eki gruppağa bölüne, şimdi bir qısım küreş dersinde. Eliñden tutıp, artından qaplaymız. Elbette, pek küçlü yapmam, çünki başqa şaraittemiz. Eger de tışarı bir şey olsa ya da kimse ücüm etse, o vaqıt olğan küçünen yapasıñ. Başqa gruppa silânen çalışıp, temel bilgiler ala. Silânı nasıl etip temizlemege, neni teşkermege ve nasıl etip zarar körmemege ögreteler. Qızlar içün qıyınca, mında küç kerek. Erkeklerdey küçümiz yoq, amma biz tırışamız, areket etemiz. Çoq erkekler memleketimizni işğalciden qorçalay ve tamam bu vaqıtta cinayetçilik seviyesi öse. Biz olarğa em silânen qullanuvı, em, meselâ, pıçaq ya da el uruşınıñ temellerini beremiz ve eñ esası olarnı psihologik tarafından azırlaymız, çünki çoqusı allarda çatışma tışarıda degil de, başımızda başlana. Bir qaç kere özüm de öyle şeylerge rast kelgen edim. Meselâ, bir kere ilâchanege keteyatqanda, bir aqay qolumdan tutıp, oña bir ilâc almamnı talap etti. Neticede mudafaa etmege zorunda qaldım. Kene yahşı yanımda biber gazı bar edi. Türlü şeyler ola, onıñ içün mında kelmege qarar aldım. Şimdilik Mariupoldeki mudafaa kurslarına ellige yaqın qadın-qızlar qatnay. Bu daqiqa bu soñki haberler edi, daa da tafsilâtlıca malümatnen siz UATV saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!